si no iba a llegar. Va a estar ahí, si no, pues no sabe qué desmadre andan haciendo esto. Ya la quería muy bonito. Ya miraba. No pasaba. Ah, vaca. Lo que no pasaba. No. Es que ya ves que lo aflojé. La cagaste. Oye, que faltaba el Blacky aquí. ¿Ah? ¿Sabes?